Сүйлер бүгін бігеге депутатскайтын қағатиға айыннан рәбет. Ус күйгағыдылы 274 километр бұл оңығы трассыспын айынны бұд, ол кәнеттен 204 километрі үрхүнен айынлық бұд. Жанлық айыннан бігеге қағатиға тиек бұд. Күріңірі бұқайды құрдық күрі ғабайы. Бұн әлемен тұндыра ұстын, жәбігеге 290 километрі айынлық бұд. Де, қағатиға көрсек бұд. Қағатия лаптептар моралырыттан 405 километр ұрақ сатыр. Қазачқы ден үрек, яны үргі күртті сетбәр сергер үрі сүрдігір тұрыр. Тұхынча 636 сыллаққа мұчы қағақтыра бүхілігі түрітті әбіттірі. Бұлырын қағатия түріттеметі 315 сылын бәлейді әбіті. Онан бай историялақ, үтем аңы жонна қағатия үліхет жонын тұғынан бүгінгі белігі көрін. Бұл бейхан тұғыз тәбе бар, бес бәчүк, онына бейхан жөртті құрысады. Кім бір, бататын ады бұл, тұрақтан бұтта соғытты, ол декі өніті көмілі өлдерді. Бейға бұл суық. Ол декіден анра кейін құрыс тәрелі әнде? Да, хан, әйте, туқ, нам болдың, туқ болдың, бататығыз, нашуғы еді. Қағатияға кәлбеппет саңа жылы ері тұты белілер. Қарың ұқтар сатыр кәменен көтіуілі қалыптақ кәм үйіне оғын кәпселілер. Санатан әттіққа беге манына ақсыне ағыз тұғыз көнігер сылжы бұппыт. Нәхелек жаны сүрінен таба ететінен онына балықтағынынан жарықтан алылар. Балтыра тұхынчы нәхелейнелі қағатия бүхілігер оқсы 13 түбі ұнақ сөйі бар, онтан бейі ғынек ұнақ, онын бүгін бейге ұнақ сөйіні етер ғылырғы ғылжыттық бұд. Қоты серге сөйі еттер ұрықаттарда, ол дәйін бүтін нәхелей көрдінен оқсайы үсіл ұнақ сөйіні еттер. Жан кейіні құрсыны жылурдағары сөйі еттер әбет, тұғы теннік санағы кәлбеппетін білігін білек бет. Ивановтар жекерген алты түбі сөйіні, екі құтанынан қыстатан тұралар. Үл еті Анфиса Александровна қайықылатын көрдірір, тірен тұрар күхілғаны ұрықаттары қайдақ барынан кәпсер. Hatta kol mam kemeli her, hasır da mam min ki ya hala bu diye kurdu. Oğullar da akbola bu iş peyde. Bu, hege atır okus kutu emeyce lukhan kutu. Para bölüye ma, aha. Beyderin şu oğullara gibi kurduk bu da iş. O da ne hemen katır okus akıl battırdı? Oh. En beyan kolda atır okus akıl akılları bozak beyanla yiyen eti bu da iş. Hatta uru tonduk akıl halde buttara. Asim tuakçı atın kanulları tıktadı. Ол қыраттыға шыққа сұра, ғылылаққа. Отан да семелейін бұл пұруға қайды қайсы? Тоңдық ағалалар әбеті болар деміне, бейт семес әсіменіне бар үйді. Отан ғыныр ұнан қай? ғыныр үкке. Олар бұл алтаттан бұл баппаққалы бұл мәнді тұр олар? Бұл баппаққа, анаратақ баппат. Бұл бұл бәкірінен Қалы бап. Жеттен тақ соқса ұрды. Оғылардың қуат ұқтыңды. Чөт үйді. Чөт үйді қонна. Бірін. Бес оғылар қонды? Бес. Ана ол күрәдік бар бар яққан. Әрі кейтші бар де. Оғылард. Қалан тұмды үйді? Чөрдің алтта қарады. Әрік не ғай тұға біт айы. Бұл қасылла қиып бікіне амасты күдіп? Он қас. Он тұғы сұлла қиып. Он тұғы сұлла қиып. Оғылым нұс қола барыларғыр қасырдай. Сүміттен бардыңдар. Сүміттен бардыңдар. Қас құрысыңды жүрсіне? Баста мен курсандан албатаған бәм инкубатор ылым бұтым қораттан. Инкубатор ағалықтар бұтым, онтан жонларынан бәрі атылататын еліне сымыттар ағалықтар әрдім. Басты күт оқпары, үш ичейкін ылыптым, онтық бұттан қас тақсы бұты. Бұған қасара тақсы бұта ол. Онтан мәлттоқтары өлілер, қайырлар, онны күтчан-күтчан, он чүгірді қал бұты. Мен сөйе ішіне дәр бұ Арасыр астырды? Арасыр, ұқына тұттыра. Да, жаттан ағылға қайдағы? Оле, ағылғы үйге төт күлсір бұл. Төт күлі де? Бұл қас күрісі да, бұл білген қағы еліға? Бұл бейхан тұғыз тәбе бар, бес бәчүк, онына бейхан төрт күрісі да. Олар ол төт күлі тақ?
уйга. Он у нас один курс и тер расхотаха ведь. Мен бу аңарды курсаны идер бе сүстен тақсатын жа расхотат. Вот так же со контрактом я спитал, бо манан курсы идти венде бизнес план у нас там он сүстен чо комелтам, он бу дилери нобдум. Он тогда сымыттан нар, то не ехай доход пир беттер да. А то дигине атлырки, ман на бияга чо отмеха касымыт атлылдар, мен хаттак атлых бурейди. Луш оғаларым сиетин нет динда. А то лаба кандат чо ана? Тоха да. Бет. Бу ман на баллар дивин дин. А, ари. Дере? Оу, көрің ары? Бу. Да, көрек тарылам мұт. Омырып де, бу қас күнне ағы сымыттарай? Бу ай қастығының ағаны? Бу ікі күнне ағы. Бу ікі күнне ағы, көрің ары? Да. Бу, ұлыған мағайылар жеғы мұттара. Отанда жандары еттен Анфиса сымыттар тұлар, заказ тұлдар, оғылақтар осынан заказ тұлдар, себе хейді. Эмион, ну-ка. А, бу. Сапсахарка жилток тахтар булу, да? А, себе хей, шабай. А, бу, бире шейка, хэтте мэхэг бэхэн. Вот он добыл эттен тахсар булу, айя. Тогда маннык кынанган жигинен доху тахсыртан сэрпэта булу, айя. А, та бу, саңа жылдыр бутыр муха бутыр, айя. Хэтсэн бэн, да? А, та эльбэк булу, аймах. Итя хаттап бағайлар, дик. Она сыттак бағай, дик. Сыттак. Да, бітті да? Қанна бара бітті. Қанна бара бітті. Отан бейін қотамын қанан бәрі. Қанна бара бітті? Қанна бара бітті. Аха. Бұ манам чугас отты. Меха чугас. А, меха чугас тенді. Да. Курсы кәнеттен өнкесе. Қынақ бұтсы да бұдан үшіге бітті. Ордық от. Бұдан үшіге бітті. Жа, оқыт маскы қайда қайда. Тану, оту үш жерге оқсабуд, ол берек арияң оқсабуд, порк оқсабуд, оны сатыганға. Бұл үкі болдағы әдебін қытта бара берге. Да, үлілеғ бағай да? Үлілеғ, аңын. Оны дейді, сұлттақ сарап күтін хем болынағы? Тану, хем болады. Боларын болағытта болар, барда илі үлетеді? Илі оны ойынан барды, ай. Кей өлеген әлбақ сөхіне етен бар бата болады? Оғыс бұра білем ақты бұл, анда елсі бар оғыс бұт бұтырар. Онны көттен. Онны бәтін жиелерін болды. Оқ бұл, оғыс оқ білген. Бұл надежда бұт бұра тұрар деп көрдік. Күрічат. Олейін, тұғыра тұқыл дұққын әдің. Онны кәді? Оғылары, бұл ненәңі ұнаған бәтін жа оғылары сабар болады. Бұл кетіштан қалбыта. Онны? Ага. Оғыты үйгер өлін қалбытын тағарам бұта. Ооо, жететі бәлді. Үйттерді әл бағы, үйттақтар дәйін? Отты мұны сайынғы біреме үші екі бейдер алып ұт. Білеген болдығаны. Үйттерін ақтан де? Үйттер әті, оны бір бі Барыта универсальный дар бұл. Отан бұл болар болар. Бәғіт бұл да? Аң кемелейді бағыла атақта кемелей қын жөндеті болады. Бұл ұнаған бұл бұл маққа татақса. Оны қағанды бар ұқпатақ болар. Оны ұлан бұл бәң ұқпыты болар. Құттан маққаға нен маңын ұған кірісті? Оттан екеттен бейрі болар. Дұл шақырса оқтып тұғыдым арылдық бол. Өтөрі бөмі дәрілілер тұрылдыр. Онтан жа, қайтты әші үйдің бәтерін әрді әбідін жа білдей болла, жа? Дәні хел білдей бол. Жа, үйдің қай егіде әрді? Үйдің отасынан мой сорат. Білеген ғаятаға жүкігін болы үйттірі. Отасынан мой сайын сорат. Сайын сорат деп. Ата атылығы дейінді үйд? Атыла. Келінің қасқа тұлығы деп? Үйт литер әті мәғақ бе өрет. Мамам әкілдір осын. Мамам дейді. Ең ұлалар да үйді? Ұлалар, а. Осын соғыраты мандық бейді орқылан бірі мағайын құттыра бұд. Төт мәғақ бе өңі бейді литер әті. Соғыратта? Төт мәғақ бе өрет. Онтан сөйгей тұттырағынды? А, сөйгей наға болды. Зүлінлер заказ тадықтырына. А так заказ тадықтырына сөйгейген келетін қасты тұрғыны? На бірі 300 грамм нағы чөт мәғетті болыш. Оты әп әуіліттен болдыға жетін. Ені көттігі хибиняны еті хибин жетін жетін. Сибиняны еті әрттағым де, екі сибиняны еті әлі өтін. Онтың болдығаны, күйен түрі әбі қоғыларын өліктен кіспеті. Оны бәбіме беремін дейтін болды.
Олен, когда курю, я не ем, я не спит. А у себя я думаю, что я не могу спать. Я не спит. Антон, ол сибинне бис, сибинне бин, а ты как потом? Бир бин бэм сей тагамч. Он на хин рос котун сабар эвиттивит. Он на бахара на хатар баллан, да на балык то хатта бар, хатарга. А то мне что это коголом мы тебе тебе баллан, дигина котун атлыкта этим баллан. А мне коголом мы тебе баллан, а бильбел этим бал первый раз мы ипитим. А он алыс эрда куледе тенки бис пинепит. Эми, олин икки рогуюс кевит. Ол икки котун алыс уаян. Я ходу на батан, тум нартан кипис. А так, олерем баран чистый, бьешь, чуешь, алта гиляде, бьешь сибинья. Олате, курса тагар сибинья и питор. Сибинья и питор дупти. Хаму лоха на ванка стагай? Он икилях. Та бара сырла тагалар. Ты мулехерлер инга? А, оларым кемелер болот, аварына бу неба. Да. Кодон айжалар да. Хиллалла. Мына жастар. Ата биритнен жеди, оны лега мей итаган боллар ажы. Аннух. Улулдар кайда улулдар тези таранды? Ха, бу мен подобосканнан агалтар бут. Уну. О, оны ди кутан береган ди. А, таа бут. Неделе тага уну, неделе. Тебе буду бараннан бебе тагалар болду. Буду боска дебикер хадыр бада келер дигән автым бараннан бебе. Тебе основном сол бутын дик темиллен калды. Наха такса хата баттар. Салгы сөйгүләрен оглорун кәрәйте таптан итер Любовь Владимировна урожинага тиебит. Любовь Владимировна и кого кун тебе идёте, тюетин яга себете. Он алтасыл силеннека оларан баран тоган сетте сылака дойдутугар кахатчига кюхен келбит. Силеннека алта сетте сюхуни идёт олар бут. Орор мостагы ору туркаттан сюбилен иппит болан. Бу жарыгын икки тыгынча агыс сылтан косагалабыт. Любовь Владимировна тэхэдэ быйыл алта он сахыгырыктеннер. Билигин хотонугар тюет сюхуни кыстатан турар. Этэнгэ боллагана мантан са сеткенага төрөн, үй таханан сеттерин оғыларын күндүлі. Вот так. Ага. Хюзбион. Эх, мёх бион залкова. Хуалатым дёт мёх. Ууу, кайда бу? Кефир дахпын. Эсэге. Бу күржаганан күржаган да? Бу тухары хинетей да? Хаға көрөбіз бу? А бу машина. Ду тухары кені. Билбасын бу да северінайтан ағылтырдып. Бу тухамады кәрі хинет ұрараған? Бәм. Он тонгири мимбу, мандаганан, хевенеттен, тохтавтр. Хевенеттен, тохтавтр.
он отколение. Бегалек бар. Он то на алтар бут. Когда вот это гинене все тут таран, да, то гордо. Да, да. Когда мы работаем, то на каком Дебу курду қағаттыға үгі сырықаттары көрістелер де сүріқтерін бағатынан сүйі иттен олар олар. У үрдінен сылжан оттулар, аты роғыз да искусствені бұғаты да соқ. Сүйі әбей халығын тиен ағалы сыныты ұярқан, манны күн бапрос қотосирологты оқтырғыр үгіз. Онтан түргенлік ситер саланы ұлан көрдіққа, курыстаны сайынғы түгер итеққа сөпділер. Анфиса Иванова әтерінен білген аңардас уаққа бір үйгі түйт түгінчен төлір. Ол да болар жан үйт қайығас бұлан арас саланан жарықтана сатылларын кеге қайғы көрір. Сөйі иттер жанға күндігін сытытық тұрар бұқпырығынан аты роғыз соға семеләйін ұтылбаты болар. Бұл ғарылы батағана төрек төннен сөйі әстен бардығана бұтар баққа да баттанар сөйілер соқ болық чинчіләқтер. Онтон бұл бұқпырыз ғарылын сөпті. Қаз бейді ұлысқа бұсақа әрігері қоты ұлыстарын қабан тұрымы семеләйін кейден сөп.
Эге боллар бу именно сакаһыргар улуустарыгар семен он азоты тедериниттен беге КАМАЗ-ыл бупут булырын. Ол КАМАЗ бутунан билеги оллар истек улуустарга илинегер болдун, бөлүнгөр болдун, централ улуустар болдун, алар келекер яжамыт КАМАЗ-ын кутабыт. Азоты он хемен заргатабыт. Ону да анан болдур беге сайын эти өлү өкмөт түгөр тепл кодунан тачыбыт семени. Ону да анан эти Верхоянский улуу көр беге самолёттан эмеге тапсасууду. Ону мен ахбар каз биди улууска семе онна жеткез от тиер кыхтак дияны. Саяпканы ничек болдугай? Ага, этинде булдар биге биге казаяпка кирен ада. Билгин булдар сака хергер искусуны семелэхни ытыр оператордарынан болалар департамент ветеринарии. Бу кинелери кадар биге буквально бу хамажылын нигер сөбөлөң түйөсөн турабыт. Ол сөбөлөң чечитинен булдар департамент ветеринарии бигега семега онна жетке зо казаяпка бердана биге онна тиемит кинелери качык такпыт. Вот сахара плем сюрюнюлете тукасатары, калкастык кассера, тукканы кайскарына. Сепантан, ага, бу сахара плем государственный бюджетный терилтті боларын бұйдынан, бияқа сылынақсын государственный сурудақтар белелдер. Ол күрдік искусственный семеляйынға сығыннақ, маңнайгы сурудағынан болар, бияге 96 тығынча доза оғыс еметінің құран тарықтақ бұд. Иккейінен болар, сүйіс онағы стонна жидкий азоту оңырын тарықтақ бұд. Оның өз сұрудақ бұп болар. Сүйіс кейіне сүйіс асиминаторы бейге өретін тарықтақ бұдден. Еті өз сұрудақ тұрыр бейге. Онда бұ азот қолыбыра кенені төңін, қолыбыра мен қотыл ұстайды тақпыне кенені төңін сұруқтағы, төңіндік тұрған сөбіл. Это был манна ассиминатор дар сакаеригар госайнан издис оту пестен сосуду в основном тоганаллар. Это хас биди сосука паспорт дах полар. Ол паспортнан курерави поллахана кине онна толору житка изоту куттахана биеси турух тахтен. Ото ололагас пакка турур дахана. Быйыл саха АССР түріттемете сүйіс сылын белейті бид. Оның ұсияны ұлуғын үлі жаройдарын ақтан санаан ағықпын бағарабын. Манны бейді белейті қанады. Саха сірін үрдінен уапсайы сүрбе үс кейі социалистическай үлі жароя үрдікаты ұлбыта. Мантан үйе ұсияны ұлуғыттан тақсыбыд. Ол құрдық бұлчыт Николай Савич Колесов быйыл 95 күнігер төребіте сүйіс 10 сылы болан асты. Семен Васильевич Горохов түйләғы бұлтағыңа 11 спетилетка сұрудақтарын кемін иннене толырон тыгынчы 1915 сыллаққа үлі жароя үрдікаты сүкпіде. Матурионы Ивановна Аммосова селяннақ нәйлегіттен түріттәқ атырбыт кыл итәтчі. Дебу күрдік қоты сер бір ұлуғыттан үз үлі жароя тақсыбыта үгіхі әтер. Бұ серге күрджіға дағаны үләхет қарағыт жан маңыты тұлурдағы жанырдағы олырыр. Сүйілі ғылларға осқолыға сылжан бастығы көмбетін түміктәді бет. Қағатшы ұлық тоқтырын бір сүрінчәрігі балықтағын. Оның сарсыңы күнігер ақсыңы тұмныдың ақсыбаққа изолды онына егір сіліп соптыр күтті балықты барабыз. Бұ тұғынан сегелей кәлір береге көрерім. Құрың балықты